Аԥсны Ахада иалхрақәа ҳтәыла ауааԥсыра ргәыӷрақәа рыдырҳәалоит, нас ишԥа, аԥсуа жәлар ԥхьаҟа изго аԥыза дыҟазароуп. Шьыжьнаҵы рграждантә уалԥшьа нарыгӡарц азы алхратә ҭыԥқәа рахь иааиуаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәан. 25-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада аԥшьбатәи алхырҭатә ҭыԥ ахь абжьаҭаразы ауаа рацәан. Аԥҟара ҿыцқәа инарықәыршәаны алхыҩцәа зегьы еицыҩналаӡомызт, еизыԥшын, анаҩс акәын рыбжьы анарҭоз. Ари алхырҭатә ҭыԥ аҿы рыбжьы арҭараны иҟоуп 1800-ҩык инареиҳаны алхыҩцәа. Дара ирҳәон Аԥсны Ахада иалхрақәа ирыдырҳәало агәыӷрақәа шырацәоу. Мира самое главное, спокойствие, чтобы наш народ процветал. И я думаю, что наконец-то в жизни у нас будет всё хорошо. Я надеюсь, что страну немножечко поднимут, и у нас будет цивилизация, и мы будем очень рады и счастливы. 25-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада аԥшьбатәи алхырҭатә ҭыԥ акомиссиа алахәыла Ирма Ҵурҵумиа илҳәеит, зегь рыла ишеиқәшәо, ауадаҩрақәа ҳәа акгьы шрымам, азакәан инақәыршәаны алхрақәа мҩаԥысуеит ҳәа азгәалҭеит лара. Ҳучасток даара участок дууп ҳраион аҿы ҳашцо ала, ауаагьы маҷӡам, шьымҭан нас иаауеит. Ҳгәы иаанагоит, зегь бзиахоит, зегь маншәалахоит. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит ахәбатәи алхырҭатә ҭыԥ. Араҟа абжьаҭарақәа ҭынч имҩаԥысуан. Аԥҟара ишаҳәо ала, асааҭ 6 рзы ҳара алхратә ҭыԥ аҿы ҳусура ҳалагахьан, асааҭ 8 рзы ҳалагеит, ҳашәқәа аартын, ишақәнаго аԥҟара ишаҳәо ала ҳусура зегь ҳалагеит. Уажәазы алхратә ҭыԥ аномер 5 80-ҩык иреиҳаны рыбжьы рҭихьеит. Шьыжьла активла ишаҳҳәаз еиԥш, еиҿырԥшны иаҳҳәозар, ишыҟаз еиԥш иҟоуп, ауаа аауеит, зегь рыла ҳаиқәшәоуп, СИА излаҳәо ала, 1600-ҩык инеиҳаны рыбжьы арҭараны иҟоуп алхратә ҭыԥ аномер 5. Еизымаауа рахь алшара ҳцартә еиԥш иҳамоуп, 24-ҩык СИА иаҳзануп, нас дополнительный список ҳәа изышьҭоу, уигьы ҳахиоуп асааҭ 1 рзы, 1 азы иақәнаго ицо нас акомиссиа аҟынтәи иалхны иазыԥшуп анаблиудательцәа нас, урҭгьы еицны зегьы нас СИА иацырҵоит. Алхыҩцәа ирҳәон дара рзы аҭакԥхықәра шацу алхрақәа. Ҳаԥсны ҿиаларц ҳҭахуп, уи ҳақәгәыӷуеит, рҳәон дара. Ажәла ирыхәо ҟало Анцәа иҵаат уиоуп. Рҩыџьагьы рықәгылароума, ргәы иҭоу абжьы радкылоуп, даараӡа ҳрықәгәыӷуеит. Ицо уи аҳәынҭқар ду, аҳәынҭқар ду ҳәа абас ҳаизхәыцуеит, иусгьы ныҟаиҵа. Надеюсь, всё будет хорошо во всех областях, и в жизни, и экономике, и политике. Я на это надеюсь. Жду чего? Только самого лучшего. Больших перемен. И дай бог, чтобы они произошли. Я, видите, как рано иду исполнять свой гражданский долг. Я считаю, что это обязательно, потому что, ну, может быть, от нашего выбора и не всё зависит, но тем не менее, голосовать надо. Дранда аҳаблаҿы иҟоу афбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы рыбжьы арҭараны иҟоуп 1000-ҩык инарзынаԥшуа алхыҩцәа. СИА-ла ҳара ҳалхырҭа ҭыԥ аҿы иарбоуп 1158-ҩык. Абыжьтәи амомент аҿын 100-ҩык инарықәыԥшуа иааины рыбжьы арҭахьеит. Ҳара ус, ҳара абри алхырҭә бюллетеньқәа зегьы ԥхьаӡаны, аусура ҳнапы ҳаркит, асааҭ 8 рзын ҳахиан алхцәа ҳадаҳкыларц азыҳәан. Ауаа ааиуеит ҭынч ԥшьала, рыбжьы арҭоит, иныҳәоит, иныԥхьоит, Аԥсынра азыҳәан абзиарақәа зеиӷьшьо убас ицоит. Ауалԥшьа зегьы инаҳагӡап ҳәа сгәы иаанагоит, анхацәа, ҳара Дранда ҳанхоит, ҳгәылацәа зегьы иааит, рыбжьы рарҭеит. Абзиара, зегьы абзиара рзаалааит, зегьы абзиара рзаанагаат. Чтоб был мир и процветание для молодёжи. Аԥсынра абзиара Анцәа иҟаиҵааит, жәлар ирзеиӷьу Анцәа иҟаиҵааит, аҿар изызҳауа ирзеиӷьу Анцәа иҟаиҵааит, аамҭа бзиа, ԥеиԥш бзиа, зегьы абриоуп иаҳҭаху, аманшәалара Анцәа иҟаиҵааит. Анаԥшцәа ракәзар, ирҳәон аилагарақәа шыҟам, зегьы ҭынч амҩасра ишаҿу. Аилагарақәа ҳәа акгьы алҳамкаац, ҭынч ԥшьаала имҩаԥысуа аамҭоуп. Иааиуеит ашьыжь асааҭ 8 рзы ианааҳартыз нахыс ажәлар ааира иаҿуп хәыҷы-хәыҷла. Аӡәгьы рыбжьы дуны иҟамлац, ԥшӡала, имҩаԥысуа усуп. Иҳәатәуп иара убасгьы, алхырҭатә ҭыԥқәа рахь зшьамхы инанамго рзы аурнақәа рыҩныҟақәа рахь ишрызнарго. Фатима Гергиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.